Horas madihita saluhutna akadongan saporsiaon martang yang mahita. Tuhan dewata namar sangap jalan namar mulia. Mauliate situtuhu pasatoranami tuho disudi aka padongan yomu. Di tonga-tonga ningulu nami satu partikianon. Noeng apala ditikion nang tanghonon nami madiba sian hatami. Lehon matuhami Tuhan pikiran naturang. Duhot rohan adame lau tumangihon hatam. Jala sese sama Tuhan dosa pangalusion nami. Holan mangasahon Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasa tikion. Imana tersurat sian Evangelium Matius. Bidu 10 ayat 1 sahatu ayat sia. Sonon ma didok disi. Dina sadari ruar ma Yesus sian bagasi. Lahudul tu pasir ni tao. Jadi marpungu matorop halak tujolona. Gabe dipanaik ibana masada parau lahudul tu si. Jala sude na toropi jong do di pasiri. Dungi godang ma dihatahot tu nasida. Huhut pake upama ninna ma. Nalaho tu baliad do sahalak panabur lau manabur. Jadi dina manaburi ibana. Adong mabuni ide bana mamiltik tu dalan. Dungi Roma aka pidong mamarguti. Alai anggona deba tu tano na batu odo madabu. Dina sosadia hapal tano. Jadi tibu matubu dibahen na sobagas tano disi. Alai dina lam tibo mataniari raharma. Gabe mate ala somarurat. Anggona deba tu parsihupia do madabu. Laos tubu do akka sihupii. Gabe dipisati ma emei. Alai na deba nari tu tano na denggani do madabu. Gabe saut ma marparbue. 100 lopik do na deba. Ono 10 lopik do na deba. Jala 30 lopik do na deba. Hamu akan namar pinggol hamu main. Olak nido sahakna. Topik ni hata ni Tuhanon. Tajakkon ma hata harajaoni turoha na denggan. Akadongan saporsiaon. Tungso di boto Jesusido loja mangulahon na denggan. Dohok mangulahon ulahon na marsuru ibana. Ima amay. Jesus say marjamitaido siyan manugot sa hatu botari. Jala sa sitong na sitiruon ni Huria. Manang saluhut akan aporseado parulaw ni Jesuson di parbarita na ulion. Asa songon na tarsurat di buku parjamita bidu 10 ayat onomi namadok. Sogot manugot nai saburhon bonim. Jala unang patay tanganmu nang bodari nai. Aidang di botoho manang dia sian na duai majadi. Manang tungrap duasa majadi. Akadongan saporsiaon tu ise do Jesus marjamita. Tu akajol manatorop hati hai imanaro mangihuton ibana jala makaliangisa. Jala nasida mana manangihon ibana di parguruan dohok dinganan na asing. Nuaing tiki di dia ma Jesus pasahat no turpu jamitaon. Uduk ni nasian parguruan ni. Ima di topi tao. Lau hudul tu pasir ni tao Jesus. Jadi marpungu matorop halak tujolona. Gabe dipanaik ibana masada parau lahudul tusi. Jala sude na toropi jong do di pasiri. Dungi godang madihatahot tu nasida. Di jamitana Jesus marupama do lau pabotohot taringot tu harajaon ni debata tu na toropi. Boasa matutu marupama Jesus songon na sinukun ni akka sisian nai. Odo alusna didok Jesus songon na di ayat 10 sada. 1 ayat 12. Alani odo si basa-basa doi tu hamu ubain na ditadahamu aka hasimon ni harajaon banua gijangi. Alai dang di basa-basa honi anggo tunasida. Ai tu ganuk paradongan lehono do jala pasuksukon. Alai buaton masian naso paradongan na adong di ibanahian. Ido alana ubain marupama Jesus majamitai nasida. Parupamaon na binahen ni Kristus dibuat doi sian aka ulaon naung somal di parnguluan. Sian aka ulaon na boy takas diberek si malolong.
Naboy di parrohaho di bagasan ngolu si ganu pari. Jala naboy murad ya tusi akahalak taringo tungolu partodion. Natape tung masay hurang di pangatusion manang di pamikirion. Mulutur pukon tongon ma Jesus marupama taringo tulaon na martani. Akadongan sa porsiao dia do lapatan ni upama na ni do ni Jesusi. Apala Jesusi sadiri do mangalehon hatorangan na dibiduon ima na diayat sa pulalu saat tuay 27. Songonon madidok Jesus. Upama taringo tu panaburi. Tuganu na ubege hata harajau ni. Anggo sio diatusi. Rodo parjahati. Mangarapasi na sinaburho turohanay. Ima na sinaburho tu dalani. Alay na sinaburho tu nabatuon. Ima na ubege hatay. Gabi manigor las marohana majakon. Alay dang marurat di bagasar rohana. Parsatokina do ibana. Ay pitor targasip do rohana. Dinasonggop hapor suhon manang pangalileon siala hatay. Alay anggo na sinaburhot tu parsihupiani. Ima na ubigi hatay. Gabi pakol sohonon na diakka na dihasianganod dohot hamoraon si pangasi ido mamisati hatay. Jadi dang saut marparbuwe. Alay anggo na sinaburhot tu tano na denggan. Ido na ubigi hatay jala diantusi. Lao sido na saut marparbuwe. Ia parbuwe na 100 lopit do na deba. Ono 10 lopit do na deba. 30 lopit anggo na deba. Akadongan sa porsiaon na manaburhon boni na denggani. Ima anak ni jolmai Jesus Kristusi. Dohot mai akan aposona. Dongan saulaon ni debata. Pasahaton hata ni debata manang pasahaton hata harajaon itu akka jolma. Ima ulaon na manaburhon boni. Tano nagabi inganam panaburani ima rohani akka jolmai. Toturo hatay songot tano na buy di karizyoy do. Asa gabi ding gajala buy marparbuehon parbuwe na dengkan. Dison adong opak masam tano manang roha inganam panaburan ni boni. Naparjolo boni na mamiltik tudalan. Napaduahon tutano na batuon madabu. Napatuluhon anggo na deba tu parsihupia do madabu. Napaupaton na debanari tutano na dengganido madabu. Atong akadongan sa porsiaon. Siyan hatorangan ni Jesus si tablokon maroha dalan. Roha na batuon. Roha parsihupian. Unang beadong dihitay. Asa unang gabi pangaba di rohatta lao mangatusi hata ni Tuhani. Asa tu roha na denggani madabu hata ni Tuhani. Roha na ulo majakon. Mangatusi. Jala na paubaho rohatta hata ni Tuhani. Hata ni Tuhani marparbuwe. Ima parbuwe na marlopi gada di rohatta manang di ngolutta. Jala sude jolma na humaliangta. Boy makilalahon hinauli ni parbuwe ni hata ni Tuhani. Sian parangulutta ganu marsada-sada. Jala tau hasang hapon ni di debata Jehovah. Atong talihon marohatta na denggani. Gabi inganan panaburan ni hata ni Tuhani. Jala talihon marohatta mangatusi asa marparbuwe na marlopi gada. Amin. Martangyang mahita. Ali Tuhan di bata pardengkan basa jala parasi rohana sumurung. Nungahutangyo kami Tuhan di basian hatami. Atong marurat jala marparbuwe may ditong-atongan ingulu nami. Tuhan sesi sa makadusya pangalusyon nami. Holan mga sahon Jesus Kristus martangya kami Tuho. Amen. Horas madihita sa luhut na. Shalom.